Anthu achipembedzo chawo atha kupanga bwanji kuti apewe mimba zosayembekezera? Komanso tili ndi ma guidelines amene timagwiritsa ntchito amene anaperekedwa mu zipatala zathu zonse othandizira kuti tingathandize bwanji munthu amene wachotsa mimba, tingamutsuke bwanji kuti moyo wake usatayike. Komanso tikugwira ntchito makamaka kwa azimayi. Timayang'ana azimayi asanabwere, asanakhale ndi mimba. Kumakhala ndondomeko za preconception, antenatal care imatithandiziranso kuti mimba zisachoke, because ma abortions onse, tisanene kuti abortion ina iliyonse ndiyoti chifukwa choti munthu wayichotsa yekha, ayi. Inde, anthu akuchotsa mimba, koma pali zina zoti zimapezeka kuti zachoka zokha. Nde kundondomeko imene timapanga kuti azimayi akuyeneka kuti apite ku chipatala ali ndi mimba kuti akaonedwe at least ka 8, zimenezo zikuthandizira. Komanso tikupanga ma trainings. Anthu athu amene amapereka chithandizo mchipatala aphunzitsidwa kuti angathandize bwanji anthu. Ma issues a safe space imene inagundidwa pompano, tili ndi youth friendly health services muzipatala zathu imene imathandizira kuti achinyamata akhale ndi munthu, kumakhala youth coordinator amene amatha kukamufikira ku nkhani zokhudzana ndi za umoyo wawo, ngati achinyamata akakhala kuti akufuna thandizo mwapambali, kuti asakukumane ndi anti aja anafotokoza aja, ankolo aja anafotokoza aja. Ende anthu athuwa ndiwoti anaphunzitsidwa kuti athe kusunga chinsinsi. Akakumana naye, akamuthandiza, zimakhala kuti zinthu zija zasungidwa bwinobwino, nkhani zimenezo zathera konko. Komanso tikuthandizira kugwira ntchito yopereka kulera pa nthawi imeneyo kuti munthu wachotsa mimba, takuthandiza. Nthawi zambiri ukakhala kuti wakutsukidwa, wakolopedwa, umakhala ngati kuti akutsira fetereza, upezeka kuti wapitanso, mimbaso ndiyo yabwerayo. Nde ifeyo ngati unduna wa zaumoyo tili ndi ndondomeko yokuti mzipatala mwathumo munthu akamutsuka, akamukolopa, immediately atha kumpatsa kulera kuti asankhe akagwiritse ntchito. Chimodzimodzinso azimayi amene abereka kumene, tikunena kuti kuyambira ku antenatal akuyeneka kuti azikhala kukambirana nawo kuti kodi mukakabereka mukagwiritsa ntchito kulera kwa mtundu wanji, ndi cholinga choti akakabereka asakapezeke kuti ali ndi mimba, wina akanene kuti mwatumbiza, akupezekanso kuti achotsa mimba, koma kulera akhalepo. Komanso tikugwira ntchito monga ndi ma organization onsewa atchulidwa, FPAM, onse tikugwira nawo ntchito kufikira ku midzi kuti tidzifikira anthu mmadera kumene ifeyo sitingathe kufikirako, kumene chipatala kulibe. Amatipangira ma outreach kuti akumane ndi anthu ena kuwathandiza pa nkhani zokhudzana ndi umoyo wawo. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Doctor. Funso lina likupita kwa Honorable. What are the challenges that are common when it comes to access to legal abortion? Ma challenges amene anthu amakumana nawo, maka azimayi, kuti apeze chithandizo cha legal abortion alipo angapo. One of them ndi kumene munthu akukhalira. Ena amakhala ku midzi, ena amakhala town. So amene amakhala town ali ndi mwayi woti amatha kupeza abortion. Kuli zipatala ndithu mtaunimu zikuthandiza ndithu atsikana kuti achose. Zipatala zimene boma likudziwa kuti zili apo ndipo zili apo, koma boma linayang'ana kumbali chifukwa choti likudziwa kuti anthu amene aja akugwira ntchito yabwino yothandiza anthu. Chinanso chimene chili vuto kwa anthu ndi nkhani ya ndalamayi. Ambiri kuti abwere mtawuni kuti azachite access legal abortion, vuto lawo ndi ndalama zokalipira kumaloko. Anthu a mtawuni amatha kupeza kandalama, mwina kukhala ndi mayi awo kapena sisi awo kapena uncle kapena madala amene apasa mimba amene amatha kukalipirira kumene kucha, pomwe anthu ammizi amakhala kuti ndalama alibe, choncho amalephera kuchita access. Chifukwa cha vuto limene limaona kuti anthu ambiri amene akumwalira pa nkhani izi zotaya mimbazi, akumwalira kwambiri ndi anthu amidzi kusiyana ndi anthu a mtawuni. Ya, vuto lina ndiloti momwe ndanenera, zipatala zimene zikuthandiza anthu zili mtawuni mokha sana. Zipatala zimene zizi m'midzi sizinalowerere iyayi. Choncho patapezeka ndondomeko yoti zipatala zimenezi tizichite encourage kuti zipite m'midzi, zikasegule ma trading center, Ngati panambuma paja kuyika chipatala chimenechi chacho, azipanga zina zonse zija, komanso akuthandizanso atsikana amene akuvutika momwe akupangira mtaunimu. Ngati boma layang'ana kumbali mtaunimu, atsikana mtauni kumathandizika, bomanso likayang'ana kumbali kumizi, atsikana amizi akathandizika. Zikomo. Zikomo kwambiri, Honorable. Alinafe James, ndikudziwa zokuti you already tackled, I think ndakufunsa funso loyambirira lija, you tackled on a lot, but maybe in a few words, if the law was to change, what would you like to be in the new law? What do you like to see in the new law? Okay, like ineyo kwambiri ndanena kale zambiri, komano I just want kuti mwina anthu akamafuna mwina kupanga zinthu zimenezi, mene ndanenera kuti they should use right way of doing it. Komanso nkhani za safe space imene anenera madamu awo kuti kuli ma youth friendly health services, yes, alidi kumene koko alipo ndithu, komano omwe anatrainisidwa nkhani zokhuza youth friendly amakhala ochepa. For example, pa health center, ngati mwina munthu chakusamuka wapita, wapanga transfer, wapita wina wake, that means kuti apapa pakhalabe ndithu gap. So I think, yeah, atakhala kuti atrainabe mwina anthu ambiri, like kuti atraina ma youth friendly health services providers ambiri, ma health centers komanso zipatala zazikulu. Zikomo kwambiri. My last question, I would hope kuti aliyense mwina ayankheko a minute each, then we can wind up with our discussion. This is going to Mrs. Kalia. How is COPOA ensuring that Malawians have access to quality sexual reproductive health services? I can repeat the question. Yeah, timaona ngati tirofana lija ndinayankha kale. Yeah. Zambiri ndi zimene mwina ayankha Dr. komanso ukoko Dr. Ngwale onapo. Malawi munomo zinthu zokhuzana, ine ndikati ndione unduna, pali maunduna atatu nimachita kutchula: Ministry of Health, Education, ina ija ndichani, Agriculture. Ukapitako ukapeza uthenga wonse uliko kumene kujako, kusiyana mwina ndi maunduna enawo. Ali pasogolo ndithu, koma chinthu chimodzi chimene chikuvuta ndichonena kuti mwina m'mizimu zipatala anthu amanena kuti zili patali, komanso mwina ndi imene wanena msikana wathuyu kuti mwina kulibeko anthu okwanira woti angathe kuthandizira ichichi chinthu ichi tikukamba panochi chimene tabwerera munochi. Kumizi kuja madokotala amatha, akuziwa ntchito, koma amaopa kuti ndikangopangapo china chilichonse ntchito yanga itani, isokonekera. Pachifukwa chimenecho unduna umakhala ngati kubwerera mbuyo, pamene ndi zinthu zoti madokotala onse amakhala akuziwa kale chimene ayenera kupanga. Nchifukwa yake kwa ife tikupemphabe kuboma kuti ntchito ya Ministry of Health kuti imalizike bwinobwino, avomereze kuzera mulamulo kuti ayambe kugwira ntchito bwino. Tizaona kuti nkhani zambiri zimene tikuvutika nazo zizatha, zizachepa, olo zizatha kumene. Koma chifukwa kuti amangika pena pake, amakhala ngati kuti ukadaulo alibe, ndi anthu oti anapita ku sukulu, akuziwa. Azathu ku Ethiopia amapanga zimenezo, kunena kuti olo ali kutali, dokta amayimba kwa dokta akulu ngatawa, "Kunoko ndipange chani?" Auza, "Pangani zakuti zakuti." Akupanga kumene kuja, koma kunoko sangapange chifukwa lamulo sili kutani, sili kuwalola. Zimene tikupempha ifezo kuti lamulo lialole, boma livomereze nthawi ino. Ineyo ndikufuna ngati civil society ndikuti izi zonena kuti kupanga abortion ndi ufiti, kaya ndi chani zina, tchimo, kaya chani chani. Ino kumalawi kuno kukanakhala kuti anthu timatchulana kuti machimo ndiye achulukakotu, si awa wokha yayi, ndiye achulukako, ndiye kuti tonse tikhuzidwa ndi uchimo. Ndiye ndi bwino kuti boma livomereze, nthawi yake ndi ino. Tapangapo mokwana zinthu zongoyereserera, koma panopo ndi nthawi yoti boma livomereze, anthu ayambe kupereka upangiri umene iwowo anakaphunzira ku sukulu. Zikomo kwambiri, Mrs. Kalia. I'm looking at the questions, they're all similar, and I feel that each and every one of you has tackled on the majority. But maybe your closing remarks, a doctor, what change would you like to see moving forward in the future? Zikomo kwambiri. Ineyo ngati mmene afotokozera kale kuti ngati azachipatala manja athu ndiomangika kuti ntchitoyo tiyigwire bwinobwino, zikuyeneka kuti mmalozimu zikhale very clear kuti kodi ntchito yathuyo tikuyigwira kuthera pati, chifukwa malire amene anatipatsa zikuoneka kuti sitingadutse kuposera pamenepo, chifukwa kuti manja athu atha kupsa. Komanso china chimene ndikufuna kuona mmene tikupita kutsogolomo, ngati mmene anafotokozera Honorable, anafotokoza kuti nthawi ino tikupita ku nthawi yachisankho and zinthu zina zikuti yambe kukamba za TOP panopo si nthawi yake. Ndiye ndinanena kale kuti tikudziwa kuti pali that 30 amene anthu akumapezeka kuti akukhala ndi mimba zosayembekezera. Ndiye mwina ifeyo ma efforts athu tiayike kuti tipange prevent 30 imeneyi, chifukwa 30 imeneyi tikayikanikitsa, ndiye kuti it means kuti tikupanga promote kugwiritsa ntchito njira zakulera. 30 imeneyi tiyitsitsa anthu akakhala kuti tikuwafikira ndi njira zakulera, ndiye kuti so ma abortions iso atani? Achepa. Ndiye mwina ma efforts athunso tiyakankhire kwambiri kuti titsitse 30 ameneyi. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Doctor. Honorable, maybe what are your closing remarks, in your own words and your opinion? What change would you like to see in the future? Chimene ndinganene potseka ndi chakuti anthu Amalawi adziwe kuti Malawi muno azimayi ambiri akumwalira, akumwalira every month, every district, ena maboma ena ndi every day mtsikana akumwalira chifukwa cha nkhani zotaya mimba izi. Choncho ngati boma tiyena tichitepo kanthu, Amalawi tiyena tichitepo kanthu. Kaya uli m'mizi, izi si nkhani za tchalichi, izi si nkhani za mafumu, kuti mafumu akuti, iyi ndi nkhani ya imfa. Tichepese imfa. Ife ngati aku Parliament si udindo wathu kuti tisinthe malamulo popanda anthu ammizi kunena. Choncho tikuwauza amabungwe amene akumabwera ku Parliament kuzatipempha izi kuti pitani kumidzi, mukathandiza anthu, mwauze anthu, mwaphunzitsa anthu. Mwakhala akhala kupanga zinthu zimochedwa kwambiri, pang'ono pang'ono, anthu sizikuyenda kumidzi, maphunziro sakuchitika. Choncho encouragement yanga pano pandiye kuti tsopano nthawi yatha, tiye tipite m'mizi, tiaphunzitse anthu, tiauze anthu kuti imfa zambiri zikuchitikazi, anthu akumwalira chifukwa cha nkhani zotaya mimbazi. Tikatero anthu akaja akadziwa atipeza ku Parliament kuzatipempha kuti tisinthe malamulo, ndipo ife sitingavute yayi. Amalawi akangonena kuti ichi sakugwirizana nacho, tichisintha, koma ngati sanena, ifenso sitingachite kanthu kalikonse. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Honorable. Funso langa, Alinafe James, maybe kwa iweyo, what is your advice kwa each and every girl that is currently listening or also watching us right now, in your own words? Okay, like mwina kwa atsikana anzanga amene akundimvera, ningofuna kungopempha kuti mwinabe pena azithabe kupita like ma youth friendly health services omwe ali ma health centers osiyanasiyana, madera mosiyanasiyana, kuti at least azikamvako uthenga okhuza SRH. Komanso chinthu china, ndimangofuna mwina kuwauza kuti mwina si onse amene angakhale kuti afuna kumaka panga access the information, komano kwambiri aziziletsa. Kuziletsa is a key kuti asakumane ndi mavuto osiyanasiyana. Zavuta kudziletsa and then atha kumapita kuchipatala kuja. Komanso apart from ku youth friendly, tili ndi ma youth clubs madera osiyanasiyana. Ma youth club mene mujamo sizoti anthu amangopita kumakavina, kumaka panga sewero, ayi. Sometimes amatha kukambirana mauthenga ofunikira abwino mmene angazitetezere atsikana. Komanso uthenga wina upitenso kwa anyamata, because amapereka mimba ndi anyamata, azibambo komanso anyamata, kuti uthenga wina ukuyenera upite kwa anyamata komanso kwambiri azibambo. Azibambo ndomwe apereka kwambiri mwina mimbazi, not anyamata. So uthenga kwambiri udzafikira ma anthu ngati amene aja akumati ma brace, azibambo ngati amene aja azithabe kufikidwa ndi mauthenga abwino kuti zimene zikuchitika zija zimapangitsa kuti mwanayi mwina atenge mimba kani matenda amene imfa zija zikubwera chifukwa cha zimenezi. Anyamata ajaso azikhala ndi information ndithu yokwanira. Even ma zithandizo zambiri naonabe kuti mabungwe ambiri amapanga support mwana wamkazi, kumusiya mwana wamamuna pambali, zomwe zimapangitsa kuti mwana wamamuna uja akhale ndi mkwiyo kuti no, uyuyu apeza kaya ni ma bursary ku skulu, kaya apeza chani, nditha kumpatsa mimba, ndimusisa skulu, akhala pansi. So ndingofuna kuti ma NGOs mabungwe ambiri mutsetserekebe kupita ndithu mamidzimu, aphunzitseni achinyamata. Musatenga atsikana okha, auzeninso anyamata kapena azibambo ndomwe akupereka mimbawo. So mawu anga omaliza ndi amenewo. Thank you so much. Ladies and gentlemen, we have come to the end of our discussion this afternoon. I would like to thank each and every one of you for listening, giving us an attentive ear. But maybe if you have a question, gentlemen, you can ask just one question. Zikomo kwambiri. Ndili ndi mafunso ophweka atatu kupita kwa anthu atatu. Ndiyambire ku nduna wa zaumoyo. Munatiuza kuti pali ndondomeko yakuti amene pakati pake pachoka mumatha kukamuthandiza kumutsuka kuti moyo wake ukhalebe wotetezeka mzimayiyo. Inuyo mukuchitapo chiyani kuti anthu adziwe, Amalawi, kunena kuti asangokhale koma kuti akhoza kukapeza chithandizo chimenechi kuti asamwalire? Funso lina likupita kwa olemekezeka Ngwale amene ali wapampando wa nyumba ya malamulo imene wang'ana za umoyo. Mu nyumba ya malamulo nthawi ina tinaona kuti munabweretsapo nkhani, chizungu chake timati motion, kuti ndikufuna ndikambe ndikubweretsa lamulo lokhudzana ndi kuchotsa pakati koma mwadongosolo ya sida. Isanafike pokambirana, mawu anuwo sadaloledwe kuti alankhulidwe. Timanena kuti motion inapangidwa defeated. Pali chikonzero chanji kapena pali mapulani ena aliwonse oti kapena nkhani imeneja mudzayitsutsanso? You planning to resuscitate that motion? Kupita kwa Madam Kalia, zikuonekeratu kuti mtunda tachoka ngoutali tikukamba nkhani imeneyi, ndipo sizikuoneka kuti nkuthekeratu pompano pompano. Zikuonekabe kuti malamulowo sadakalowe kuti nkuvomerezeka. Ndiye amene amati patsa presentation, kuphatikizaponso Dr Kanyangambeta kuchoka ku nduna za umoyo, akuti pali 30% imene ikutengabe pakati mosayembekezera. Ngati amabungwe amene muli mabungwe amene ali si aboma, kuphatizapo COPUA, mukutengapo gawo lanji lonena kuti 30% imeneyi tikudikirira kunena kuti mwina lamulo kutsogolomo likhoza kudzadutsa kuti tiyichepetse kuti asapezeke asungwana otenga nawo pakati, mukuchitapo chiyani? Ine ndafunsane, ndine Enoch Phale, ndine MP kuSalima North West, koma ku nyumba ya malamulo ndine wapampando wa timati technical working group ya sexual and reproductive health rights. Zikomo. Zikomo kwambiri. Nde amene ayambe kuyankha funso pamenepa akhala ndani? Timati ladies first, eh? Yes. Mwina Mrs Kalia or the doctor, you can start. Chabwino. Zikomo kwambiri, olemekezeka Enoch Phale. Ifeyo ngati ku nduna za umoyo, ngati mmene ndafotokozera kuti nkhani zokhudzana ndi ma abortions ndi zotigwira manja, sitingamanyamuka kupita kuti iyayi, bwerani, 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 ayi. Komano chachikulu ndichokuti ifeyo ngati unduna za umoyo tikuonetsetsa kuti tili ndi anthu oyenerera mzipatala mwathu amene angakwanitse kuti awathandize anthu amene abwera kuti azatsukidwe. Komanso mukudzera mwa ma CSOs azinzathu amene tikugwira nawo ntchito, amatithandizira kuperekera uthenga. Timakhala ndi ma deliberate awareness amene ma campaign amene timakhala nawo m'madera kumene mauthenga amaperekedwa kuti kodi munthu akakumana ndi zotere atha kupanga chani. Komanso on top of that, ndifuna kunena kuti ifeyo ngati anduna za umoyo tatulutsa document imene tikuyitchula kuti self care, imene ikufotokoza china chilichonse kuti ngati munthu wamayi. Imeneyi document yapangidwa kuti ikafikire anthu amene ali akumidzi kuti azitha kudziwa kuti kodi pa nthawi imene mimba yachoka nditha kupanga chani, olo pa nthawi imene mimba yachotsedwa, mwana wachotsa mimba, titha kupanga chani. Ndiye muli ndondomeko zonse zimene zitha kuwathandizira kuti akafikire, atha kukafika bwanji kuchipatala, ndipo akafika kuchipatala adziwe kuti akathandizidwa motani. Komanso Nkhani imene ndakamba ya makampeni, tikamapanga makampeni timaphatikizira kuti pa nthawi imene tikupanga makampeni ena okhudzana ndi ma section ena a ku reproductive health, nkhani zokhudzana ndi kutaya mimba zimafotokozedwaponso. Zikomo kwambiri. Zikomo. Poyamba ndinene kuti ife ndife wokondwa kwambiri kuti ulendo tayenda wautali, inde, koma ngati mukukumbukira amene munali muno, Honourable ananenapo kuti pakali pano wireless zikukamba za abortion. Kale palibe wireless ikanatikambirapo nkhani ya chani, ya abortion. Amangokhala ukawauza choncho amayang'ana kumbali, akupita osakakamba nkhani zimenezi. Koma anthu ambiri akutengapo gawo, kusonyeza kuti anthu ambiri tsopano akuziwako kuti kuli nkhani yokhuzana ndi abortion imene kalero imabisika. Komanso mmaliro kwina, agogo Kayembe akanakhala pano akanatiuza. Agogo Kayembe akumanena masiku ano kumaliro konko, "Uyu wagona apa, ife tikuziwa kuti watani, wachosa mimba," zimene kalero sizinkatani, sizikanachitika ya anthu amabisa, akuti mutu umamupweteka. Chimenecho ndiye choyamba chimene tikuchiona kuti tayenda ulendo wabwino. Olo lamulo silinaduse, koma ulendo tikuyenda, ena akuziwa. Chachiwiri nchonena kuti ifeyo amene akale ife tili muno, kalero ku antenatal ndi kumene timaziwira zinthu zonse. Kwa ife amene tili obereka, amanena china chilichonse. Koma masiku ano antenatal amakapanga 2 minutes, abwerako ati akuthamangira kungopita ku private facility ndikukapanga kukamkweza mwana pa sikelo, ndikumatani, ndikumapita. Amayi amene ajaso atenganso mimba ina. Ineyo ndikuziwa zimenezozo, ndiponso ndili ndi umboni wake kuti anthu amapanga zimenezo. Kale lija tinkakhala 2 hours, 3 hours tikuvesera kwa manesi akutiuza. Nthawi tilibe, tili fast. Ndiye nkhani imeneyi ndi yayikulu kwambiri, chifukwa chonena kuti even amene akubereka kumene, komanso ana achichepere amene akupita kaya ma youth services, ngati akungopita kukangoyankhulapo zinthu pang'ono, anthu ambiri saziwa kuti zimene tikupanga zinzotani, ndi zolakwika. Tiyenera kumatenga nthawi kumavesera ndithu mauthenga. China chomaliza ndichonena kuti tikamapanga mauthenga panopo, ndanena kuli mabungwe amene akutchulidwa apa ndi ochepa, koma mabungwe aliko. Tikumva ife, ena sitinakumane nawo, koma tikumva kuti akupanga nawonso chani, nkhani za abortion. Akamapita kumene koko kumiziku, sungamakangofikira kumanena kuti tangobwera pano ni nkhani yoti anthu akuchosa mimba, ayi. Tibwerere kaye mbuyo, chimene chikupangisa ndi chani? Anthu aziyamba kukamba mavuto amene akupezeka, anthu akutenga mimba zosakhozekera, zosapangira pulani, chifukwa vuto si la nthawi yokha ija iyayi. Vuto lidzakhalirira, chifukwa ana tikuberekanso mochuluka mopanda pulani, nawonso azapanganso ziti zomwe zomwezo. Ndiye kuti vuto silizatha yayi. Ndiye ndikupempha mabungwe azanga kuti tikamapita kunja kuja tikhale pasi bwinobwino, osangofika 1 hour, tamaliza uthenga, tikupita. Ndi chimenenso chikuvuta kwambiri. Pali mabungwe ena amapita 1 hour 30 minutes, msonkhano watha, koma ayenda ulendo wa 200 kilometers. Ukumakapangako chani kumene ngati ulibe uthenga? Khala ku office kwako. Ndi bwino kupita kumene uja kukhozekera siku la thunthu, kukhala nawo anthu pansi kuyambira apa ndikuonesesa kumatherawo, kuti kamakathera kuti tsopano tikukamba za lamulo, anthu akhale atamva chifukwa chani pakubwera lamulo. Koma kungofikira kuti tikufuna lamulo akadusise ma MP ku parliament, palibe amene angakuvere. Ndiye uthenga uwu uyenera kumabwera mmene mwanenera poyambirira, kuti achichepere, azimayiso ena amvesere. Ife tinapita ku Mzimba, ndikumaliza, tinapita ku Mzimba kwina kwake kwa Mzikola. Titamaliza program imeneyo, amayi awiri anabwera, ati, "Inuyo mukanapanda kubwera kuno, ineyo ndimayenanso kubereka mwana wina chaka chamawa." Kuchita kutiuza choncho. Ali panopo mmene mwatiuzira apa, sindingaberekenso mwana chaka chamawa, ana ndili nawo wakwana. Mwaona, ndiye kuti anamvesera uthenga. So tiyenera kumapanga zimenezozo kuti tithandizire ma MP, kaya ndi awo alipowa, kaya amene azabwerawo, kuti akamapita kuja, akamakamba, azikamba ndi mmene anthu amvera kumuzi kuja. Koma popanda izozo, nzoonadi ani mavuto azingopitirira. Koma tili ndi chiyembekezo kuti zinthu zizinkanasintha. Ine mawu anga omaliza ndionena kuti ineyo ndakhala ndikunena, ndikakhala ndi Honorable Ngwale, masiku ano anasanduka ngati tonse ndi akuchira Zulu, ndiye timapangirana zokonderana. Ndiye timanena kuti kaya ndi lero, kaya ndi mawa, kaya ndi mkucha, kaya ndi zaka 10, koma tikhale ndi chiyembekezo kuti lamulo lizatani, lizadusa siku lina lake. Zikomo. Zikomo kwambiri. Naso nafunsidwa funso ndi Honorable Phale. Choyamba ndachite correct kuti the motion was not defeated. The anthu anayima mbali yanu ija kunena kuti tisakambirane nkhani siku la lero, ndifukwa chake siku limene lijalo sitinakambirane. Koma otherwise ma records aku parliament, nkhani ilipo, motion imeja ilipo. Funso lanu ndoti kodi muzayibweresanso ku parliament? Inu nthawi imene ijayo munali member wa task force ija. Inu nthawi imene ijayo munali member wa health committee imene imapanga zimene zija. Choncho mukudziwa bwinobwino kuti motion, member of parliament kuti ayimike motion mu parliament, sikuti ndi iyeyo iyayi, amakhala ma stakeholders amene amabweresa nkhani. Pano pa ku parliament kulibe nkhani iyi chifukwa choti palibe wayibweresa. So ngati akazayibweresa nkhaniyo, ife ndi ndani? Ife ndi oyimiriratu anthu amalawi, tizagwira ntchito. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri, Honorable. Ladies and gentlemen, thank you so much once again for your listening ear as we are commemorating a Safe Abortion Day today. We have had such an insightful conversation here today. Takamba zinthu ziwiri zitatu. I'm hoping that they have answered your questions very well and you're happy, you're going home happy after. All right, my name is Priscilla Kairan Sani, and this session today was aimed at discussing permanent issues regarding safe abortion in Malawi and how we can promote and protect access to safe abortion in the country. With me, we had Mrs. Emma Kalia, who is the COPUA chairperson, Dr. Kanyenga Mbeta, who is the deputy director responsible for family planning, Ministry of Health, Honorable Dr. Matthew Ngwale, MP, Chair of Parliamentary Health Committee. So, in absentia, we were supposed to hear good information from our senior chief Kayembe, who did not come here today. His presence would have made a huge difference. And we also had Alinafe James, who is a survivor of unsafe abortion, as well as SRHR Youth Champion. Thank you so much, ladies and gentlemen. At this particular time, this is the end of our discussion.